Nahiling na nindo ini? Alagad, aram na daw nindo an kasaysayan ka sa tong debosyon sa padangat niya tong ina? Arangon ta sa istorya kan mga tawo na parte kan debosyon na ini. Pukaw. Iyan ang nadungog kong tataramon. Magdumanda ako sulnupan sa Peña de Francia, asin hanapon ang imahe ni Birhen Maria. Ako si Simon na mas nabibisto na Simon Vela. Ang Vela, tataramon Espanyol na sa Bicol, Pukaw. Haloy na panahon kong pinaghagadanin tanda ang mahal na birhen kung ano ang maginibo na ikakaugma niya. Sinabi ko sa padi na kinumpisalan ko, ang nadangog na huna ko yung kasimbagan sa kong kamawotan. Sabi niya, day ko daa usip dawa kisay, tabaka ini hali sa demonyo o guni-guni dahil lang sa alisngaw nin payo. Alagad sunod na banggi, mantang ako nagpapangadji, may naglaad na dakulang kalayo sa altar na dali-dali kong rinani tanganing sigbuhon. Alagad na para ini pagrani ko. Nadangog ko giraray ang kasuguan sako, nadai nada ako magparahaloy asin dumanan na ang Peña de Francia. Bilang pagutob, 5 taon akong nagparalibot sa paghanap kan imahe ni Birhen. Sinakad ko ang mga kulod, bulod, asin naglawgaw sa mga kuweba sa bilog na kadanin Francia. Alagad mayo akong nakuha. Nagirumduman ko si Tingog na nagsabi sa kong magpasiring sa sulnupan. Kaya nagpasiring ako sa Espanya. Mantang nasa Salamangka ako, igwa duman, 2 lalaki nagiiwal, asin nauma ako kan naunambitan kan saro ang Peña de Francia. Duman sa saod, hinapot ko ang sarong paratinda kung saan ang Peña de Francia. Sabi niya, si tinda niyang uring hali duman. Dahil niya ako piginchindi kaya nagpadagos ako sa kong paghanap. Duman sa baryo kan San Martin del Castañar, pakatapos kong mag-atendir nin misa, itinukdos ako ang halangkaw na bukid nin gapo, ang Peña de Francia. Sinakat ko ang Peña de Francia, asin nagparahanap sa mga kuweba, ampas, asin mga kagapuan. Kan ika-19 kan Mayo taon 1434, Miyerkules ini, pakatapos kan solemnidad kan Pentecostes, sa presensya ng 5 testigo na ansaro sa inda, sarong eskriba. Duman sa kagapuan, nadukayan mi an haloy ko nang hinahanap, an imahen ni Birhen Maria, na kilit anong boy na si Jesus sa iyang wala. Gapong simbahan. Ini ang sakong panuga na itugdok para kiinang Birhen de Peña Francia. Ako si Miguel Robles de Covarrubias. Hirilangon akong marhay. Puon ka nakoaki pa sa kod sa huring hinangos. Gabos na garong helang asin sakit, sinapo ko na. Kulog nin sa kong lawas, pagluyan ni paghiling,
kadipisilan sa pag-ihi, gabos iyan inagihang ko. Alagad dararahay asin na uumayan ako liwat kung idinuduta ko ang estampita kan Birhen sa sakong kulog. Kaya nanuga akong itugdok siya ng simbahan nagapo. Nagpuon ang sakong debosyon kiina kan ako aki pa hulita ang mga kamagurangan ko gikan sa baryo ni San Martin de Castañar, probinsya ni Salamanca sa Espanya. Kung saan mismo nakakuha ni Simon Vela ang imahen ni ina ay sinagpuon ang debosyon kiinang Peñafrancia. Ang sako mga magurang ang nagdaras ako sa mahal na ina, ninulita ako kinilangon kan ako umboy pa. Kaya man igwa ako ni estampita ni ina, nandanay na yaon sako. Hali sa Espanya, anama ako na destino sa Pilipinas, ay sinag-erok sa Cavite. Ako nag-adal sa pagpadi sa Universidad de Santo Tomas sa Intramuros, Manila, harani sa Salog, in Pasig. Padagos man girare ako nakakamati, alagad padagos man na uumayan, huli kan debosyon ko kiina. Kaya sarong aldaw, kan ako naglalakaw sa may Salog, Pasig, nagpanata ako kiina na igibo ko siya ng simbahan, nagapo sa may Salog. Alagad, dai ko na otob ang panata ko. Ninhulita, nagpasiring ako sa naga sa alok ni Andres Gonzales, ang obispo kan Nueva Cáceres. Sa naga ko natapos ang pag-aadal ko sa pagpadi, asin na ordenahan bilang padi, katedral kan Nueva Cáceres, kaniyuman sa nang obispo, Andres Gonzales. Dahil naghaloy, ako na destino bilang kura kan katedral, asin bikaryo general kan dioceses. Digdi ko palan mauutob ang sakong panata, ninhulit sa sarong aldaw, ang mga simarones, nagdolok, asin naghagad nin kapilya, kung sain sindaman makakasimba, asin makakaako kan mga sakramento. Sa enot, sarong kapilya nagibo sa kahoy, asin kogon muna, an itugdok harani sa Salog Naga. Mga kabangang oras na lakawon, hali sa syudad. Ipinamidid ko sa mga simarones ang debosyon kiinang Peñafrancia, asin namuya mansinda na ang kapilya idedikar sa mahal na ina. Hali sa sakong estampita, ipitaarog ko ang ladawan sa sarong paraukit tanganing makagibo nin imahen na kahoy. Kanang aipon nin pangkolor sa kahoy, nagkuasinda nin sarong ayam, asin pinabolos ang dugo para maipinta sa imahen. Pagkatapos, itinapok ninda ang ayam sa salog. Dakulang ngangalasan ang nasaksihan mi, asin dakul ang mga testigo kaini. Ang ayam, naglangoy, pasiring sa pangpang, asin nagdalagan pabalik sa iyang amo. Kan mahaman ang kapilya, naraduman na ipinagproposisyon ang imahen asin nagpuon ang saro Sabado na pagmimisa. Ninhuli man ta ako ang kura kan katedral, asin man sadit sa naan kapilya ni ina, lambang kaaldawan kan pagkamundag ni Birhen Maria, pinuprosesyon ang imahen paluwas sa simbahan, pasiring sa katedral para sa nobena. Inaapod na iningon yan na traslasyon.